Bienvenidos mochileros, hoy vamos a aprender cómo encender una fogata de forma correcta. Para esto debemos comprender los elementos que se encuentran involucrados, lo cual lo podemos hacer recordando el triángulo del fuego: energía, oxígeno y combustible. Sabiendo esto, limpiaremos el terreno como medida de seguridad para evitar un incendio forestal. Preparación de la madera. Con la ayuda de un cuchillo cortaremos la madera en 3 tamaños distintos: virutas, astillas y leña, para facilitar la combustión. Brindar oxigenación. Separaremos la madera del suelo utilizando como base algunas piedras. Ignición del combustible. Con la ayuda de un encendedor o un pedernal encenderemos las virutas de madera. Luego agregaremos las astillas y por último la leña. Y así podremos encender nuestra fogata de forma exitosa. Pero algo muy importante y que debemos recordar antes de irnos es verificar que la fogata esté realmente apagada.